anu khoi pai yakar tabu khoi pai male tam nisa Kokborok sike tono phangse bono relationship boto yana ki tono jamane jibono phono mane anu botisa khoi pai khoba tabu ni botni khonya bagaya ma hi kokno feri tungota Jotona lamsogo The Secret of Life YouTube channel tini chungnuk nuboi haina hoi tegesa ketar update video toboi fika tom update video hinke tini nok chini o video ni title te thambil nugoi kaham kana sawaiman kana chung tini bo topic eba bo kokno sanatangoi tong tabuk social media kaisa video eba ke Instagram Facebook roko kaisa video 30 second ki 42 second video markina viral tongo abatam video hinke nok jotona khanaiman kana je khoroksa buri khoroksa selano photo riwoi emonke viral khai tongmani feba a viral khemani kobita na kobiya eba ke a viral khaijana chala po kobita hai tong tungjakana feba abo tabuk sak jara ke saimani yako no jodino achala display o nugoi tongmani achala no sinoi tongo tai je kok sanai a burino sinoi tongke video ni description no chini Instagram tai Facebook page ni link tongo norok ara thango chungbe korongdi mane ke ayang ni bisungti chungbe korongdi norok ke jodi a chalatai a je burino sinoi tongke video ni description no chungbai link dijak all link to norok chungbe bose korongoi mano tai tabuk je social media bhai video abake tom kok baidong tong tabuk norok pai thako khanadi tai norok tabuk thak jara channel subscribe khai kongke subscribe khai di and o video no kaise share khai di tomani hinke o je borok covid no jori brok hai tomung tong hanke brong guardian nugoi ebake brong ni chaitigus to o video nugoi brong no kono kecha ebake kichamicha furung to ebake norok tabuk o video no share khai di borok jodino hai tong tungya eba borok no kyo viral khai tongke atopino tibo chung salai nai part 2 video okhornai norok tawana de part 2 video daktino phayano tai o video no kise share khai di and subscribe khai ko subscribe khai tabuk khaine di borok tomo viral video eba ke tomo viral hinai ang saka anu khoi pai yakar tabu khoi pai male tam nisa Kokborok sike tono phangse bono relationship boto yana ki tono jamane jibono phono mane anu botisa khoi pai khoba tabu ni botni khonya bagaya ma hi kokno feri tungota মশলা ni mungkha sis debar ma para gola kati nutun bazar buri rong aske thungi cha yakaro mo agi pasni kok saya chikon chapong no sanai tabu ang relationship tong na hi chai paise anu khoi pai yakar tabu khoi pai male tam nisa Kokborok sike tono phangse bono relationship boto yana ki tono jamane jibono phono mane anu botisa khoi pai khoba tabu ni botni khonya bagaya ma hi kokno feri tungota tabu ani cha ya ko ang kheba bora gedi ba phang hagalai ba thaja hono je musungpur khoyo yakaro amti kunung hai